сәлеметсіздер. Бүгін біз көр алдағы Исугүлдер қазір апайға подарить етеміз. Кеше біз айналақтан мамам, сын күйім мен інім болды. Сол үшіміз ғана барамыз. Менің формам как обычно надо. А мен қазір ғана тиктокқа түстім. Мұнда менің сіңілім менімен бірге түскісі келді. Мына жерде алғашқы қоңырауда мен әлі гүлді бермеген кезім болатын. И потом барып біз папам алғашқы қоңырауға келген сол кезде бірге түстік. Мына жерде мен алғашқы қоңырауым бітіп Айару деген сіңіліммен түстік. Айсез мұжы киініп келіп Айарудың клиникасына қатысып жатырмыз алғашқы қоңырауына. Батушка сенге отыр. Қалай апайыңмен амандастың ба? Сағындың ба апайыңды? Шаршадың ба күнің астында тұрам деп? Бек шаршап қалды. Не настроение жоқ? Жоқ ұрып отыр. Қазір қайтамыз уже. Бірінші сабақтың күні өте керемет болды. Мен достарымды және де апайымды сағынып қалыппын. Бұл біздің новыйдан ашқан каналымыз. Бізге тіркеліп лайк басып подписаться етуді ұмытпаңыздар. Құрметтер.